Pemirsa, diguyur hujan lebat disertai angin kencang, gemuruh petir selama 1 jam, 2 jalan utama di Jakarta Timur terendam oleh banjir pada Kamis sore ini. Kondisi ketinggian air yang mencapai 30 cm membuat arus lalu lintas terganggu. Angin kencang yang mengakibatkan ranting patah menerjang kawasan Durensawit, Jakarta Timur. Tak hanya angin, hujan deras juga membuat ruas jalan Nusa Indah Raya Durensawit tergenang banjir setinggi 30 cm. Genangan banjir berakibat pada pengendara yang melintas di wilayah ini. Kontur jalan yang berada di cekungan memperparah genangan air di tempat ini. Ada titik temu di balik rumah susun ini, jadi antrian air aja. Tapi di sini kan sering ya banjir ya? Nah, sering Pak, nggak terlalu kalau curah hujannya intensitasnya tinggi, baru dia. Kalau kena hujan tinggi baru banjir? Kalau standar-standar aja biasa enggak. Selain ruas Jalan Nusa Indah, Jalan Raden Said Sukanto juga turut tergenang banjir imbas hujan deras yang terjadi. Banjir setinggi 40 cm ini mengganggu arus lalu lintas dari Pondok Kopi menuju Cawang. Untuk mengantisipasi debit air yang semakin tinggi, petugas PPSU dan sumber daya air telah bersiaga di lokasi. Dari Jakarta, Rio Manik, iNews melaporkan.